Díobh tá an ceachtar ar GIMP dír chun léir cechuile duine a roghnú ó cúlra tá cinálach difriúil so mar shampla an cailín seo now tá taifeach nó an resolution ar picture seo cinál íseal agus just ní aimsir me ceann feúnach a bhí níos mó, but is cuma tá principle mar an ggéine. So an uirlis úsáid muid ná an foreground select tool. Mar deistin se select a foreground region containing foreground objects. So current tú lasú garibh timpeall ar an rud atá tú gur roghnú nó an duine. Bhí cinnte go ganglíonn tú ará sé agus is féile é a bheith dúas dói. Agus an sin just turfaí deara tá scúb peinte agat net an scúb beginning bil go bhfuil áthar so méid ó me bil gan é. So chuirmuid dá an cúlra go dá an dúch timpeall ar na PC tá muid gur roghnú just gur an réimse dahaní ar fáda a roghnú. Okay. Agus inis fecinn sibh fuair sé an chuid is mó ach bhíosáilte roinnt gon gruaig an seo so is féidir an scúbaí ana beag an níos lú agus just níl me se gon róád a chatha fuair sé níos mó. Now fuair sé beag an ina numracha gon páiste bán seo so you got just brew air control agus ahrann sé go dtí arrays just some pieces you know want más féidir más do bhí sé now agus níor sé go thomlanna so tá cuid is mó eile I gceart inis so just room which ar return shouldn't prevent return agus fáin muid na marching ants. Now bhíosáil sé píosa gon gúlan. So máta de géirí uirlis eile úsáid mar hampla leis na fuzzy select line dá nó fiú free select roundí ceannach go bí cinnte an ceithre cnap bí cinnte dearfa go roundíonn tú add to the current selection ar dús ní an ceann seo replace the current selection nó cailí tú the marching ant. So add to the current selection agus is féilinn free select in a timpeall ar an bíosa seo de gansaí an chailí agus é cheangail suas agus a níos tá chuid sin agus an sin dámach muid gur an piece of bán sin a want subtract from agus a rís just líonach ar timpeall ar chuid sin gan sneachta tá sé bainte agus mar sin just lean tú ort now déirmuid gúil sé sin sá so zoom ala muid amach agus tá an cailín roghnaithe so níos ní gá ach copy go dtí de cúlra seo cúlra tagan agus tá taifeach go bhád níos mó ar ach is cuma so just mar it's just an principle agus paste agus tain si isteach mar sra nua tuairfí dear floating selection so be ceart anam le go mbeidh si so chuirmuid cailín isteach agus be ceart anam a thuairte agus an sin an move túla úsáid chunaí a bhogadh go dtí is ábhar goil si breanú ar an gcuisleán. Okay. So tá ar sra againn níos ábhar go raibh muid géirí dath na gruaige don chailín a athrú. Well a rís is féilinn an uirlise úsáid now téarás go dtí add to replace the current selection. So be cinn go an srag an cailín roghnaithe agus chuirmuid a rís an lasú timpeall ar chuid gruaige an uair seo. Okay, agus a rís an sin ag dathú isteach méid ó mé an scúb beganing dathú isteach ar a chuid gruaige. Neart cinál
Daithní difriúil sa page nach bhuí sé ar fád an chéad tá daithní film agus okay, so mar de bhísáil sé amach so cámuid zoom alasteach níos mó agus beidir an scúb a laidú ribí seo á agus airtína gan an gansaí so mar ecinn sib tá sé ag 8 géad fan géad tá na pictilíní le feic aga saléir ach Alright, Alright, dúirt mé is an principle, okay. Agus an sin is féidir a rís rudaí ar nós fuzzy select úsáid. Oh, rinne mé dearmid now, you see? Siad an rud. Tá tú ná dearmid íana, so cá mé íana a rís rud a rinne mé ná níorhrú mé a return. So just dearmid go hand give we a paint made on scoop paint up isteach ar na PC difriúil agus gruaige slidey on scoop agus ní animid dearmid an uair se ar return athrú. So return agus an uair seo is add to current. Begin to reach will add to current. Now níl sé sin déine sé cúis. Okay, but a reach déach sibh add agus subtract dhéine de réir mar hastig web. Now on rud atá bhain inis ná dath terms dath beidir buí de hais aigean de agus okay. Now tá srath nua le golasteach agus bei sé méid na híomh anna umláine agus termid anam go seo dath nua rounding on buice painte be cínte go bhfuil fill hole selection agat ní similar colours agus an sin caitheasteach agus féach now then we undo so force a piece of selection so bar them for relation go make a free select tool a rash could in Colleen which you guybrew Aaron job and so for an color select tool and numerica so come with begin to subtract rounding the bottom of that shit second escape not just shin bind it as branch will pishin who's and show freshen round you be cusula dana gruaige so tá shin bind it agus fair few tá cean Holland show tá shin bind it let's just zoom on with a mark like on that no okay so swelling go rash could ar shra a rash could in wicked agus an uair okay so ní ranish in aintach mar atá sé ach leis an sra sin rownithe agus da is féidir éifachtaí go chuid na srathe a athrú so so tá rudí ar nós overlay go maith nó multiply okay agus sin chuig ar féidir da gruaige a
athrú agus cean chuile rud a bhogadh teachas rá. Tá meach muid gur an cálína athrú ó thaobh scáilú ránach muid déiteal muid an srá déiteal muid merge down I dhéanamh Conas go meach an srá mar chuid an cálín agus an sin déiteal muid scáilú I dhéanamh orthaí. Ach ba cheart rilí an scáilú I dhéanamh ribh dána gruaig athrú agus an measal sin thart leis na sráhannaí. Sin é?